3, 4. Dobro večer. Torej, Kantfest, 18. polnoletnost in kaj se zgodi? Če prej bila svoboda, pa smo zdaj ravno obratno, kaj ne? No, pojmo, kljub vsemu smo uspeli spraviti tole skupaj, posneti v studiu naše in vaše izbrance, in to vam bomo predvajali, oziroma smo vam že predvajali. No, dajmo na hitro. Blaž Mencinger, ki začne to seanso, zelo zanimivo igra džezovske harmonije, kar je precej nenavadno za naše kantavtorje, in zelo pestro se spremlja. Matej Mijazovič in Klemen Bračko sta duhovita, lahko rečemo, za poslušati in na neki prireditvi izjemno poživljujoče. No, Miha Jerič in Boris Sadar, zanimivo sta igrata ta country, zanimivo je stil kitara, s katero sta zelo očarala. Medčem nas je ta angleščina zmotila, drugače pa se vidi, da tudi v slovenščini imata nekaj pesmi. Sandaze, ali Sandaze, zdaj sem pa tam, kaj ni moh. No, kakorkoli že, zanimivo je, izvedla sta nek inštrumentalen komad in pesemco, ki je sodobna, tekstovno, vidi pa se seveda, da njihova glasbena podlaga je seveda metal, kaj ne. Anže Palka je letos poslal izjemno simpatične pesmici v etno stilu, zelo tudi, spevne, v tem smislu glasbenem izdelane stvari, tako da smo bili prijetno presenečeni. No, kitaro pa itak vemo, da zelo izvrstno igra. Trima, Urša in Maša sta nedvomno pokazali na snemanju daleč največ, izjemno uigranost, izjemno tudi pri petju se vidi, kako so skupaj, tako da je res paša za ušesa. No, Primož Vidovič, zdaj moramo priznati, da kar uspeva, nekaj njegovih komadov se vrti tudi na YouTubu, če boste pogledali. Tekstovno je izjemno širok, načitan, rime mu tečejo, prav tako tudi stopica, spremljava pa je v duhu, zagrebške šansonjerske šole, res žlahtno in prijetno ga je poslušati. Neža Pavlović je, bi rekel, izjemno zanimiva, iskrena v tem, mečkeno se vidi, da je manjka nastopov, čeprav obvlada je pa izjemno neposredna in najbolj prepričljiva od deklet, ki so tokrat bila izbrana. Za mene, seveda. Potem je Urška Videmšek, izjemno, bi rekel, iskrena v tem svojem napol najstniškem pogledu na svet, tudi poje izjemno prijetno, mečkeno bi malo morda tukaj mečkeno zmanjka v neki presežnosti glede na zrelosti, skratka potuje k zrelosti in to je prava pot. No, Kašmir sta izvajala nekaj pesmi na posnetki, ki smo jih dobili, se mi zdijo, da jima je bolje uspelo to kot v živo. Pač malo sodobne teme, morda neka sodobna sentimentalnost se meni zdi, no in tako naprej. Skratka, zanimivo.
Andrej Vilčnik, ja, te to pa ni več, ta pa ni več bil. A je nastopil? O, Madonna! Andrej, oprost, zdaj se mi bo všel iz spomina. Ampak tale kovanec se vrti, aha, ja. No, tukaj bi Andrej gre po poteh, ko bi rekel, standardnih kantavtorjev, ne, in tudi v tem je dosegel že kar visok nivo. Dobro, toliko na kratko. Torej, danes bom prevzel vlogo Adija, zato ker so pač take razmere. Tudi Teja, kar bi bilo dosti lepše in bolj bi verjeli, če bi ona to povedala. Ne. Ampak dobro, moram jaz, ne, se veste, kako je. Ne, če hočeš kaj da narediti, moraš sam. Torej, dragi moji, nekako precej različnih mnenj je bilo, tudi nekatera imena so se pojavljala pri vseh. In to so naslednja: Primož Vidovič, Blaž Mencinger in Trma ali Trima. Trma. No, to boste dekleti povedali, kako želijo, da se jih imenuje. To morajo izdati poslušalstvu in gledalstvu, kaj ne. No, in takole je. Fanfare. Trma dobijo tako zvano science fiction, ker pojeta v angleščini, čeprav ta angleščina ni čisto klasičen rock and roll angleščina, ne, je kar, ampak je vseeno, in zato dobite nagrado, ki je namenjena za te stvari, to je science fiction. Čestitamo. Res, vaš nastop je bil izjemen, lahko ga poslušamo v raznih razpoloženjih. Nora Jones bi bila zelo ponosna na vaju zdaj. No, če gremo naprej. Srebrno kanto smo namenili Blažu Mencingerju, predvsem zaradi njegovega džezovskega pristopa, pa tudi teksti so duhoviti in zanimivi. Največ, po našem mnenju, je pokazal tokrat Primož Vidovič in zato zasluži zlato. No, kot sem že prej povedal, šanson v žlahtni obliki. Čestitamo. Pa še to povemo. Občinstvo je glasovalo in za svojimi glasovi odločilo, da je tokrat Vox Populi kantavtor Andrej Vilčnik. Čestitam. Torej, nagrajenci, srečno! Daj mi, kar misliš, da noč bo prinesla seboj. Daj mi, kar misliš, da tema bo vzela, da jutro bo pelo v oprano nebo. Cigareto, vse, kar ti je sveto, vedno nosiš seboj. Kar ti je sveto, daruješ zavzeto, ohranjaš igrivo,
razumeš ta boj. Nosim ti rože von tvoje kože, vznemirja močno. Nosim te spečo, odeto v srečo, zavito v sanje, ujutro svetlo. Zavito v sanje, ujutro svetlo. Iz vseh strani ta siv beton, kraji, kjer skupaj spremljamo zaton. Bežijo v mislih, načel jih je čas, praskajoč za smislom, ki prišel je na slab glas. Objemal te je tisti star fotel, sprehod v višinah skozi zapuščen hotel. Rekla si, kaj ti jasno ni, sama sva svobodna, jaz in ti. Žametna črnina obroblja oči, naslada in pozaba okove zdrobi. Spojena v zvoku, von vročine pod dlanjo. Večer v puščavi, razžarjeno nebo, mrmrala pesem si mi, žuborečo iz dna. Zaveti v noči, kjer je stara tržnica, zvok ulice v ozadju, kovanec se vrti, dokler se ne ustavi, vse prepleteno se zdi. In zdaj te pelje drugam, daleč proč na drugo stran. In noč te bo nosila tja, kjer veter se z ognjem igra. Igra, igra, igra. Žerjavica v rokah, obraz osvetli, mirno čaka, da se spet razplamti. Božanski nektar greje duha, ritem dvigne in srce zaigra.
pojeti o noči, kot je tista bila, ko svet se je zdel kakor nora pravljica. Vse bilo je možno, vsak trenutek je cvetel, ko je smeh prehajal v solze in le živeti si hitel. To je noč, ki seže v dan, kakor noč, ki seže v dan na drugo stran. Toughest man of all. Yeah, you're so weak, my waist so small, and I got you, the wisest of them all. Yeah, who only ever learned to fall. So what was it then, what you wanted me for? You said, oh, you silly little girl. You told me the other night when I wept and you slept so tight. So you already know you're a practical man with practical needs, and I'm practically yours. I'm practically yours. Navy skies, the only gold I knew, and I have watched them turning blue. Yes, I sat still like all good women do, and prayed I'll find my worth in you. But you had to say you never loved me. Well, how can you love something you can't see at all? And you told me you rose above me when I showed you that it's something I can't be at all. So what was it then, what you wanted me for? I asked, but I already knew. You told me the other night when I wept and you slept so tight, please say no more. I can't hear no more. You're a practical man with practical needs, and I'm practically yours. I'm practically yours.
I shot my new baby with a baby blue gun. And if they ask why I did it, say I did it for fun. Don't wait for me, madam, I'll be gone for a while. And if they ask how I've done it, tell them I did it in style. It's awfully confusing just what makes you a wife. If I should own an apron, why can't I hold a knife? Don't laugh at me, madam, you don't get it quite yet. But I swear once you do, you get the same one I had. Well, ma'am, I can't just sit and wait for God to come and set him straight. It's been so long since I felt alive. I didn't mean to seal his fate, but God would not cooperate. And I made dinner plans at a country club at 5. I went to the courthouse as any good housewife would. Though I could not stay, I really do wish I could. Please say to the jury that I'm late for my flight. And if they wanna come with, tell them I'm buying tonight. Well, ma'am, I can't just sit and wait for God to come and set him straight. It's been so long since I felt alive. I didn't mean to seal his fate, but God would not cooperate. And I made dinner plans at a country club at 5. Ma'am, it's rude to stop and stare. You don't know, 'cause you weren't there. And truth be told, I'm feeling quite alive. I'm telling you, don't count on God. He'd help, but he'd rather not, 'cause he made dinner plans at a country club at 5. Yes, he made dinner plans at a country club at 5. We made dinner plans at a country club at 5. Spet mi jezikaš, ko hočem spat, miru ne daš. Znova me kregaš, da ti smrdi, če odnašam ti smeti. Da živel bi zdravo, vsak dan kuhaš zelenjavo. Praviš mi, da je naravi slabo, če vsak dan jem meso, a ti si srečan, jaz pa na vrvici. Ti si jutro, ki spat mi ne pusti. Ti si sreča, jaz pa na vrvici. Ti si jutro, ki spat mi ne pusti. Spet jeziš se name, ker zaspal sem sredi drame. Hočeš, da bil bi kulturna oseba, mi je res še tega treba. Ti si sreča, jaz pa na vrvici. Ti si jutro, ki spat mi ne pusti. Ti si sreča, jaz pa na vrvici. Ti si jutro, ki spat mi ne pusti. Moja sreča na tvoji vrvici. Ti si jutro, ki spat mi ne pusti. Pri sosedu znova čujejo se roke, dvigajo se v nebo in nad otroke, ki ječijo kakor violina.
ko nad površje se dviga oteklina. Plišast medved, ki izgubil je toplino, ko po grlu steklo je domače vino. Grozdje, ki ga je poletno sonce grelo, ni vedelo, da taka grozodejstva bo počelo. Žalost, žalost in pa žalost, povsod le žalost, solze in trpljenje. Srce umira in z njim veselje, povsod le žalost, solze in trpljenje. V sobi teme so ugasle vse svetilke, volk prikrade se do nežne mlade bilke. Zame vse, kar od nje je še ostalo, srce umrlo, predno je ljubiti znalo. Žalost, žalost in pa žalost, povsod le žalost, solze in trpljenje. Srce umira in z njim veselje, povsod le žalost, solze in trpljenje. Bile oči mižeče, ki mladiče bi lahko rešili ječe. Bila so usta, ki zmeraj so molčala, da ušesa ne bi slišala, so se na glas smejala. Žalost, žalost in pa žalost, povsod le žalost, solze in trpljenje. Srce umira in z njim veselje, povsod le žalost, solze in trpljenje. Povsod le žalost, žalost in pa žalost, povsod le žalost, solze in trpljenje. Povsod le žalost, solze in trpljenje. Kar postavi se pred platno in pripravlja se na vroči ples. Ustvari zdaj podobo, bo prevratno, ki ne more je zajeti zlati res. On zavrača vestno realizem, ta resnice čiste ne pove. Njemu namreč je avantgardizem zmeraj bližji, to vsak kritik ve. Naslikal zdaj bo mojstrovino in zasenčil sodavnino, šokiral srednjo celega sveta. Po Guernico presegel, mu Picassovo podlegel, o njem nekoč bo pisal Derrida. In zdaj zamahne hlasno čopič, barva brizgana okrog. Pri njem se je učil celo Jakopič, prekaša danes ga edino Bog. Kakšne barve mavrična frizura, izmaliči Mona Lisa zbo na smeh. In ves dolg čas chiaroscura bo nadomestil nebroj pregreh. Naposled zmanjka mu absinta, na vtih presahnemo k noči. Se posuši mu zadnja tinta in roka strašno ga boli. Daj korak nazaj napravi, da bolje si ogleda umotvor. In res ponosno se postavi, ko na platnu vidi krasni stvor. Že zglasi se naročnica, prav rejena prepelica, slovitinjako zbirčenje mecen. Vsak umetnik se boji, kariero mu ubije, če v umetnosti je kdaj preveč obscen. Pogleda umetnino skozi lornjeto, kakor bi vedela, zakaj slikarstvo gre. Ki ima mozga strašno izvzeto in razmišlja, kaj bi rekel Claude Monet. Tako bom rekla, pravi prepelica, sem slišala, da krasen ste artist. A moram vam priznati pač resnica,
da potreben vam je kmalu eksorcist. Pa saj ničemur ni podobna, to so vlačuge, razkrečene noge. In ta usta so krivljena in zlobna, to je pa diner, kjer bi bilo srce. Slikar začne se zdaj na moč smejati, prevzela ga očitno je norost. In ko razlage noče blagodati, jo zgrabi bogatinjo zdaj to gost. Pa recite kljub temu, ona ustraja pri boemu, kaj navdihnilo je neki ta ekskret. Slikar zdaj spet prisapi, jo privede bliže kapi in reče, sej to je vaš portret. Enkrat na leto pokaže svoj obraz, da povedal bi na glas par skrajno ostri fraz. S politiki opravil bo kot spretni matador, govor ta bo treščil njih kot kakšen meteor. Povedal bo nazorno, da kultura hira nam, kako jih neki ni ob takih dejstvih malo sram. Rajši se pečajo s tistim zlobcem kapitalom, reveži pa bližajo se žejni spet špitalom. Ah, kultura, kultura. Ah, kultura, kultura. Preden spregovoril je, si stisnil žep je pest, napolnjenost cekini raznih javnih skladov mest. Potlej nadišavil se z najdražjim je parfumom, popil je Sauvignon, da se napolnil je s pogumom. Ko na oder stopi srednja bučno sklika mu, prišel odrešenik je med in mleko, juhuhu. Komaj se otiša neumorni za aplavz, kdor ne ploska mu, ta je filister in banal. Ah, kultura, kultura. Ah, kultura, ta kultura. Kulturi je denarja treba reče literat, s patosom izreka te besede naš marat. Kaj bo z njo zgodilo se bo z narodnim duhom, poneumilo se ljudstvo bo z nedoletnim puhom, ki ima tem besedam čisto vsaki intelekt, razen če mu kvocient je znižal kak defekt. Kislo se nasmiha v občinstvu vsak politik, klone in ječi potežo takih pikrih kritik. Ko zvečer zaliva tiho svoje zmagoslavje, pazi, da samotno ne postane to višavje. Nikdar ne izprazni v kleti vinski se kanister. Že zazvoni, v goste je prišel minister. Platon je že rekel, da je gulja je sofist, pripadnosti spreminja kakor politeist. Zvečer mu pač koristi kak retorični upor, zjutraj pa postavi se z ostalimi v zbor. Ah, kultura, ta kultura. Ah, kultura, ta kultura. Ah, kultura, ta naša kultura. Kultura, kakšna kultura.